Kau sw di khou. Choose the correct answer. Ran tau hei, exam bi zang khou rui, right answer di thu san ram the. Heikumna di ki, answer guay ding khou tei, mi hei na sa bammei khou tei rui na kumna, kani tuang result khou, nzaeng a ti da khang the. Khou khou tha. Question number 1. Question number 1 khou tei, thow namdai luang khou nzaeng liang bo. Pozu. Armstrong pu. Kapou Zanpui. Kapou Amos. Okay. Question number 2 khou. Namdai luang khou thow thuak tha tuai liang bo. Tiblo. My own. Karizin. Kadan tha le pui. Pourai pui. Nanau pu. Question number 3 khou. Thow aram khou recommend gay liang bo. Za kabi pu. Apou Thiurai Lung pou. Apou Kaiguang Lui pu. Ma kani. Kumna tei question number 4 khou tei. Thow aram khou katum liang kataanv si liang bo. Edi Lupou. Apou Ralem Lungpu. Masun Lipou. Question number 5 tira khou. Namdai luang khou thow nui ta liang bo. Azin pui. Gariak din pui. Na kani. Mi thei. Thow meeting khou, topic khou or agenda khou lasa mak liang bo. Nzian lung lui pu. Nzian lung apou la re. Thaidu Gam pou. Thiurai Lung pou. Nzian lung lui pu. Question number 7 khou. Thow aram khou sound gay liang bo, speaker gay liang bo. Achine. IC Pastor. Question number 8 khou. Dia, ga. Okay. Salou na. Pu biu pu. Ma kani. Question number 8 khou tei. Aram khou thow, athow kapi nki liang bo. Tilong. Ralem Lungpu. Lungpu. Kagan Thai pou. Kangguang Lipou. Kangguang Lapu ni za de. Mi thei, question number 9 khou. Thow aram khou nuaina dai liang bo. Khwanliupu. Milampui. Poureipui. Rapu. Kairizin. Gairei Lungpui. Ma kha. Mi tuang answer tu ai daw rap the. Gaibamlung. Tu hei, question number 10 khou tei. Thowkai nai gay liang bo. A khou ni. Thaiguanglungc kai. Kahawliu kai. Thaidungam kai. Thiureilung kai de. Question number 11 khou. Thow zau, ganvdui guang gay ling bo. Kaganv Thaipui. Kailianliupui. Diboi. Kabinggaylupui. Jesse pa. Halo zin biu pu. Makani. Question number 12 khou. Thowpui rakai khou zip ta liang bo. Asin pui. Pauzanpui. Maziphiangpui. Maziphiangpui. Poubepu. Grayson pui. Question number 13 khou, aram khou thow kamik nthiam leng bo. Mister Zorin. Maithualung. Suthanliu. Ma khe. Kaganv Thaipu. Question number 14 khou, tumai khou. Aram khou thow lat thay gay ling bo. Peilungpui. Neilaliang. Zilunapui. Pou Raninglungpu. Question number 15 khou tei. Thow lat stu pat si liang bo. Kiangpu. Kiangpou. Mathiu Ziang. Aphun. Number 16 khou. Aram khou thow English sa mban gay ling bo. Umtha Suihiampu. Ringmeinapu. Hiangkamlungpu. Timlung. Last khou de, last question. Aram khou thow thow puipu paan gayna lung bo. E khou, Asai Beauty Lupu. Tiplung. Jesse Pou. Chamdan Khwan. Abel. Okay. Question lui the, kutun ra. Kumna mi hei aniu entertainment swmei ta khat swlou kan the, guay tei thangc ku the.